Kwanyo cwiny woko weng pi dyang. Yoweri coli wukur. Kit me culo dyang pa coli, ineno lokke nining? Culo dyang pa coli, an abedo tye iye ma gimako ki dyang pa coli gitero i koro me jong, koro me jong waco wami bongo pa waygi, wami dyang pa waygi ci koro me jong oco i nge ma myero gimi dyang iwa. Ma mewa ma gikwalo gikwanyo gicito kwede-ni gimiyo kor gipoko dong ki lulonyo ma gitye ka tic botgi kunu wan dong wanongo kur wan komwa kec nen kit ma wajony kwede kit ma wangwa oto kwede pingo pi lok enoni. Babani yam dong obedo ki dyang. Obedo ki dyang, an bene akwayo dyang a babana, ci ento kon ma ojong obino oyako liweng ngat oculo peke, dong gimiyo dyang mogo dong bot luticgi, dyang atunge bedo gigoro, mwa-ni dyange pe tunge tye madongo ko. Two cego ma kong gipokkiwa gupoko kor nongo myero gimi iwa wan lucan ma giyako dyangwa-ni dok gimiyogi lutic ma gitiyo gigi kunu pe wangeyo. An dong lok ka dyangi dong mwakana dong pyerabongwen wiye abicel kit ma myero dong kimi ira dyangi ni acam acama amwod ringone peke abe to mere kiti eni ki war bene ducu kineko aneka. War ni eh, war ni eh, war gidongo adonga en yak ma kibedo ka yaki en aye kineko iye war ineno dyang kicito kipeyo war pyeta ca ineno dyang pa wora ma gilwongo nyinge Okec Kakana. En aye an bene akwayo dyangi eno anyero cakki enoni bene man dong aye ato labongo gin mo an aye atye pud aciro dyang eni oko man tuko ki wica wek wabed mot an dong amedo ki to ma pe abilo ringo kun yam an lanyet cak pa babana, babana gilwongo nyinge Lakana Okec ato ki wiya dong eh gidagi. Litino acholi wumak mo tic dyang ma kibipoko peke wabedo wunu ya wamako mo pur kita an atye alanye ka puri alanye abito i dog poto ki war muto-ni dyang peke litino acholi. Ka wuwinya, ci wuwinya, an ma nino dong peke, an gira mwaka dong pyerabongwen wiye abicel, awaco gira lakana en aye onywala, lutino ma woko-ni wumak munu ma ticwa dyang dong peke ba, wabedo wunu ma cwinywa dong oa pi dyang. Nen an kit atye kwede, wun lutino ma woko wumak tic ba, dyang mo peke, wumak tic, wun lutino ma kany eni wumak tic, wun kadi wun abur-ni eni wumak kweri en aye wek okonywu calo an atye ka pur, war peke abongo ngom abonga. Ka gipito ira jami, acamo en pud atye kwede, atye kwede mwaka pyerabongwen. Wumak mo tic, wun lutino ma woko-ni. Kadi ma kanyi ki agurni wumak kweri dyang mo peke kwanyo cwiny woko weng pi dyang. Yoweri coli wukur.